Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog rau cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib dej tsawv tsag lawm, qhov dej tsawv tsag ntawm no zoo nkauj kawg nkaus li. Lawv ua tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Teb chaws ntawm no zoo nkauj tshaj plaws li. Teeb tej mas ntsa iab zoo nkauj, cov liab los muaj, cov daj los muaj, cov dawb los muaj, zoo nkauj kawg nkaus li na. Qhov ntawm no yog lub qhov rooj nkag rau hauv na, lub qhov rooj nkag mus rau hauv tus dej tsawv tsag. Lawv ua tau tus dej tsawv tsag ntawm no zoo nkauj tshaj plaws li. Cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm no lawv kuj tuaj ncig coob kawg nkaus li. No na yog lub qhov rooj nkag mus rau hauv, lawv kuj ua qhov rooj zoo kawg nkaus li thiab na. Nkag kiag los rau hauv no lawm na. Nej saib na, lawv ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Dej tsawv tsag zoo nkauj kawg nkaus li na. Thiab lawv ua tau tej ntawm no cuag li zeb taub txuab xwb, zoo nkauj tiag tiag li thiab na. Yog hais tias nej xav pom no tuaj na, tuaj rau sab xeev Luam Npaas na. Nyob rau sab xeev Luam Npaas no, lawv ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob rau sab xeev Luam Npaas no nws muaj dej, niam dej Kuam Xis zoo nkauj kawg nkaus li. Dhau ntawm niam dej Kuam Xis lawm tseem muaj Taj Xeb, tus niam dej Taj Xeb yog ib qho chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li. Dhau ntawm niam dej Taj Xeb lawm tseem tshuav qhov no na, thiab tseem tshuav ib qho dej tsawv tsag nyob rau tim Vaj Paj, nyob rau sab Moos Ntoo Phev lawm. Tiam sis tid zoo li lub caij no tsis tshua muaj dej loj, ces hnub i pob zaum i kuv twb mus ib zaug lawm tsis muaj dej loj. Tiam sis ob peb hnub no ntuj los los nag tej zaum muaj dej loj thiab dej tsawv tsag zoo nkauj heev na. Thiab cov vaj paj los lawv cog tau cov paj ntsuab xiab mos nyoos zoo kawg nkaus li lawm. Muaj sij hawm no nej tuaj mus ncig ua si rau sab xeev Luam Npaas no na. Tam sim no yog lub caij ntuj nag lawm muaj dej loj zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob rau tom tus niam dej Kuam Xis los yeej zoo nkauj tshaj plaws li lawm vim rau qhov lub caij no yog lub caij ntuj nag ua rau dej loj loj kawg nkaus li lawm, tsawv tsag zoo nkauj tshaj plaws li. Ntawm tej qhov no los lawv yeej ua tau zoo nkauj thiab dej loj loj ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo thaij duab, zoo rau nej cov thaij movie thaij duab thiab nej thaij nkauj zoo tshaj plaws na. Muaj sij hawm no nej tau tuaj Luam Npaas no tuaj thaij na. Tej ntawm no lawv ua rau peb tuaj ncig ua si tuaj dawb xwb tsis poob nyiaj nawb kwv tij neej tsa nawb. Lub caij no muaj muaj kab mob thiab tsis paub yuav mus dab tsi tuaj ncig ua si rau teb chaws Luam Npaas no na. Tuaj ncig rau hauv teb chaws Luam Npaas no nws tseem tshuav tej thaj chaw uas zoo nkauj thiab kav tsij tuaj nawb. Lawv ua tau zoo nkauj npaum li no na. Zoo thaij duab kawg nkaus li na, yog thaij duab tau lawm mas zoo nkauj tshaj plaws li. Nej cov nyiam nyiam thaij duab kav tsij tuaj thaij duab ntawm no na. Lub caij no yog lub caij dej loj loj lawm, lawv tso teeb tso thiab ntsuab xiab xiab, cov liab cov ntsuab cov dawb cov daj, zoo li cas los muaj tag ua rau qhov no yog ib qho chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo tshaj plaws li na, zoo rau nej cov nyiam nyiam thaij duab na. Cov hluas nkauj hluas nraug los tuaj xav thaij duab los tuaj thaij duab sib khawm, tuaj thaij duab ntawm no yog ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus li. Saib, teeb ci ntsa vus xwb, teeb liab teeb xiav teeb ntsuab teeb daj, daj tau zoo nkauj tshaj plaws, ntsuab tau mos nyoos xwb, liab tau tshiab tshiab li na, xiav tau zoo zoo nkauj na. Yog hais tias yus muaj ib tug hlub, coj kiag yus tus hlub tuaj sawv kiag rau pem qhov tiaj tiaj pem no thaij duab ntshe yuav ua cas zoo nkauj. Khuv xim hais tias yus tsis muaj tus hlub es tsis tau coj tus hlub tuaj thaij duab ntawm no. Yog yus tau coj yus tus hlub los yog yus tus me niam tsev tuaj thaij duab ntawm no yog ib qho chaw zoo nkauj, coj yus tsev neeg tuaj thaij duab ntawm no yog ib qho zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo zoo nkauj li no yog hais tias coj yus pab niam txiv tub, coj yus tus hluas nkauj, coj yus tus hluas nraug tuaj thaij duab, ntshe lawv yuav cas zoo siab thiab lawv yuav cas muaj txoj kev lom zem, muaj txoj kev zoo siab tshaj plaws rau yus. Zoo nkauj mus no na. Dej loj kawg nkaus li thiab na. Lub caij no lub caij ntuj nag lawm mas dej loj kawg nkaus li. Dej tsaws tsag tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog hais tias muaj leej twg tuav koob thaij ntawm no, kuv tseem xav nce mus ua si, nce mus nyob puag saum cov tsaws tsag zoo zoo saud na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Peb mus saib tus dej, seb dej loj npaum li cas na. Dej txhawv zaws loj npaum no na. Lub caij no yog lub caij ntuj nag lawm mas dej loj tiag tiag li na. Tus dej no los kiag ntawm qhov no los, los kiag puag pem no los mus na. Los kiag pem no los mus, lawv ua cov teeb ntsais liab, ntsais ntsuab, ntsais daj, ntsais xiav, ntsais dawb. Thaum ntsais li no lawm mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Dej loj kawg nkaus li na. Xav mus da dej kawg nkaus li thiab. Hnub no kuj tshav ntuj lawm sov sov, tuaj txog ntawm no, tej no nws dej tsaws tsag los txaws tuaj ntub yus txias zias xwb, xav da dej kawg nkaus li na. Dej ntshiab npaum no na. Yog tias nqis mus da dej qhov no yuav ua cas lom zem thiab. Na, qhov dej tsaws tsag ntawm no zoo nkauj kawg nkaus li na. Tuaj na, cov phooj ywg sawv daws na. Lub caij no yog caij ntuj nag uas muab tej liaj tej teb tej los ua tso tseg lawm, thiab ho tseem muaj muaj kab mob thiab peb tsis tau tes mus khwv nyiaj khwv txiaj, tsis tau tes mus ua noj haus, tsuas yog nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Yog leej twg muaj sij hawm no tuaj ncig ua si, tuaj coj yus tus hlub, coj yus pab niam txiv tub, coj yus tsev neeg tuaj ncig ua si ntawm no na. Qhov ntawm no yog ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Kuv coj peb sawv daws los mus saib dej tsaws tsag nyob rau ntawm qhov no, nyob rau sab xeev Luam Npas no los xaus li no xwb. Thaum kawg no thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tej tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, thov nej pab nias subscribe, nias kuv like kuv share rau kuv thiab, kom kuv muaj lub siab, muaj lub dag lub zog mus thaij ntau ntau yam tej qhov zoo zoo nkauj, thaij txhua txhua qhov, thaij txhua txhua thaj chaw rau peb tau saib mus yav tom ntej thiab. Yog hais tias nej tsis pab nias subscribe, tsis pab nias kuv like kuv share rau kuv, kuv ib leeg saib xwb, yog no kuv tsis xav saib thiab kuv ho tsis xav thaij mus pom tej qhov chaw zoo nkauj los kuv tsis xav thaij. Thov nej pab nias subscribe, nias kuv like kuv share rau kuv thiab, kom kuv ho muaj lub dag lub zog, nej ho pab kuv saib thiab, kuv thiaj muaj siab mus thaij tej thaj chaw zoo zoo nkauj, tej qhov chaw zoo zoo nkauj, tej qhov chaw luag nyiam nyiam nyob rau sab xeev Luam Npas los yog nyob rau peb teb chaws Laus no. Thiab txaus mus ntxiv tom ntej no kuv tseem yuav mus thaij nyob rau txawv teb chaws tej qhov chaw uas zoo zoo nkauj rau nej tau saib thiab. Yog no kuv thaij video los xaus li no xwb. Thaum kawg no thov peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thov kom nej noj qab haus huv, muaj sij hawm peb mam li sib ntsib dua rau lwm thaj chaw nawb.